Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Presiden ka khasi Student Union usamna lambok Starwell Marngar ulong baka sarkar jilla kediban bat ia kejuban lak hakabede bat ka Meghalaya Investment Promotion Authority syaba ka sarkar kan shnaya ki rules hakajinga karam bekilar bathai kubor ununong ilam ka sengi samla pule ulong ada ka sarkar kelek lendat kan haban sngutu hi ke e ke bakalale ndekum ka seng kan yailong bet kejing pet perman bat banlong keliang persya hamadan Ikran bat ngi penlong kajing konyo yang ngi ba kadai kan penbai cuai tu ka aks ke bala berbangsa dengan kan akajing ya kun akajing ya ter ya tai bak sarkar ka pane teriang mir mimi no kajing bombon santai ngi lakren sai bala dak sarkar ka sapman kuning giru apat sang ban perkhat ban sempat sebagai gila senjam dulu ban penlong kajing yaki andai nyuma aga garik menmir la poisti ba ong ba laweng no itu kalan bang ba tu ba ong direct purchase ka ba long ki dei ki ta ki lan ki ba long u chuma ya khando ka siap ka jong ko bring trak pro ko ngi ga jeng ya sebenta jong ki nomit ma pa fer ko yin ba ko ai bat na kalian menteri reng ba ru lakren ba por pe sa snai te ki kendon sakot trai mi tang ya ki su ba ki ba seng balang ne tik sjet udah fer dengan sukmi lenti bakasar kan bat jala kejong kejupan lak balada kasule hi te ngasarai ngin ong sekum lupan de kamram jungi jeng la dapan persno la dapani te kada taka snow fu bak dan kam ni te kistit udah rofer panapan ba bencana itu kan masgo de kamram sokat te lara maka kali lendat pongpong kuning tai te ya sokat sukung di kumlo kan le na kliang jungi kum kaseng ngenam keren da kumboi pat de ngi yelong te kinong pingwa ni long kata kalian persya samadan nang berpendak yang jengtuna bat jengdepo kantam jengtu balong jeng sencaton bo jong pesota inggola sudi kecil man all balaweng ya kata ke sektor man penurut je dalam transfer berkunjung itu distribusi atau people one boy itu ka katu ka ande khen ka joj kalaweng itu lagi dangton sakatu teli kendon ba dokam matandai tengi kita ka por lanu kan sokar kan khot kuat banyak serbian saya berpada kamjanai syubat ke prinsipal. Dia beri buat kami ke intercom yang kami ke lakran umumnya beri buat apa kan langsung aku ingin berbuat kawan. Betul kita senjata pada isu tentang si motor juga bagian alat di mungkin sekarang sekren untuk kembali sekren ni tentu. Na kalian juga seng jula sangtai ni kakam. Mila juyai pensno na kapor sport kamtam na kalian ke isu ke dalam astri jung begitu. Aba kidon ginu ki isu repair bukan isu kayo banyak kendu yaki menteri sarkar juga sarkar dia na kalian keseng ila persang ya keban ries ya kini kakam hari episode tu ya kakam melapas resolution tek hindup ngot kinong toan kadai ka jengkit kli kali kakaki namar yaki lapan kubor dopai ba mat maki di kasur jumpai ba de ngamtep la kilej delhi ki yakran em kamat ndai kin sing shui long ba kilat patai kubor mana yang menteri ba saya keren batu tahu menteri kampojing sekarang dia menteri kam ka LP de sumurdur mo pina du arja kakndai adu arja pusan kata ka resolution kabatang sipe tang sisala ka sekarang dia kadang peksa polisa wat ka solution cepat keten kasiru adu nadu arja kadang polisa de mata de kai mengaku aman hukum ke kesni golong ba kini ki technician ku maju keren barbo ka sekarang dia hak menor kalapan yasno jubor ya kabri ni trap tang subai proyek semalam ba tek lat lenti hari hak ni ke juk jungi metang i sekarang dia sakit semar dia ya kai bingipan kem semla ya kai bingi dawa kem semla tai di persangbat menteri kampat ki an ki bangi ni apa kreti dustur bang cilong cuman coba beri ni trap bor na kalian tu kaseng ye persang kilanti hoj hamadan ni persang menteri kam ni kat untuk lekut kobor di kisna terkam repair jo seng bilong kita kinong khandra ki mende hakalan jung puri trap katakan tiya jo seng man som khat man som pliti laka jalan ni ka kloy kita jingile jungi hindai kene kel tiya jo seng ye teng na ka pos ko jadi lu minta tola sau ni kita sau po tali ki snam kila tulun bat ki pet jini kimat jing dawa kim dai om batang suka na sumi matau snam na man sem snam kikran LP kelas sedang madu snam prapunyo tetap dikran sepanggarwe isu nadu snem prapo kakles pak prapo pra dikran sepang uranium kumlo keseng kepersa nadu snem
hendak krap kendai pau entah terte bat kini kiju kimat wakta saya kejaj beliau pasang dengan kon hudu entah tak kadang masa keren nak kapor golong ba hot kidon kinong keli tak safnyo tuli kisna baki isu galale yu le sigdon bakeli Henry ngasayong ki perdok persnam beling bilang tenong kaan benda hak iki gale yu ke itu ki an pelaksana nam tajing dai kari bekajat beliau taki isu kami kedan tangah surok banyak persengau kimat tawahan rai bekadu karwai le kita papat ba ulajit cisin kesan senam de maki pentrekam ki mathawi ki ka ajimi kamera seru ha kopor bak sarkar gong ba kenam por doktor bolkol makinam pentrekam le ka eti ka sarkari ka terwa ya kini kamera se akawa lakot di blok steng balang bani pentet gembiang berpapa de hendrai ni cai tentu sarkar ba balai pentrekam no ubot ikene blok don ba ken salap hangno ka duna an pentrekam saya ka andai pikir mau ha po nanti po umling ngasrai gelap patai kubur pi ya sakirut apor bardangan bakla deu sembut tidak ba boleh kap ribuan tu ba kada kita khadop andai sosi bendang marwajiwan cien ka klam kakla kedok covid mentale sak sagajinca te kini ke ibro kalau teng iba yole se ko sembut penthame ya kajing anglut tempat ba jong peri ni trek berpoi te dei harlo kata ka pentah berliang seng ni jujai kran ka pos ngelam bam jaklut ka kam ngelong ibayai teng ban jai kran suara ka tin tirada kani ka kam kan yai long sulong sa kuning sarai nginam suong ba kan sukut taman ai ko kubon rai kesengi kesasim ni kilat nanti dek bai pak senjam ki balong dak lu keleti Atau kini pada kadang kejing yo nong santai dulu yo abai de bukti kejing ka clear ki bumi dia. ya katangan melak pentip rai ngasuong tang kawai la digidon ni ka political will bat la digidon ni kita kamon kum bakula spak ba bajit jenga ngalong utau sempak simsong ngalong tau nong yasa ngalong tau nong yeda nam ta ka beri ni terap gede petri kam ya kita karai dia tak kentin belakran tak fresh pak